Бүгін республика история тәден сұрналыз Иван Николаев кенігетін сұрақтан ета болды. Дерін қаванын ақты ғырытылын сұрылы бұт кеніге үстінші экземплярынан чөпчі кеніге күхатығар бәсәттенен тағысты. Бұ кенігеттен ағатшы үйян күрдік бол бұт бұтырда политическе түгендерге бәлім құрылығы ол күрдік Қарабахам Сирбайда Сақа республикатығар 9 миллиардердер соқтырын 9 сағы сереттен федеральный чиновник ағаяғын олықтоқ жон 9 небі ғағы қостоңа аяқтарын туынан автор толыры үрдіктін сұрыйды. Кинини агачы билерди хеп тогоде де кана болгана кине сөйдерде аттан элбек кинигени хури бод бу выставкадан кулу бар көрүп хеп кана кана кетти центральный дело ден кинигенден кина ата холо холо бар кенеге адак сүйдө онда кинеге ну чытылынан хурулду бут на хачып чекети агалар мен бе кинеге таарачы ки бүгүтүнөн хыналыр бүнен халын би 600 чек страницалар олар эре ки хыттадан холы бир 2 күн нактын утуй бакка ие күттүк мындык агын хеп ди ханыбын.